Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pengining kosi ku Allah subhanahu salam kalilintat ka pipiya ginawa sa banyo din naman bagian sa dunia sampai sa alam amal. Giyari narinaw na siya kana ipapangurmat ay palilalilang sangka iya babayakan ada salakaw sarwar ke Haji Aslia pamilya Tambuku pamilya Panakundi akon siya si sangka iya lanaw dirsor sa piyaga po minum bosin di gana piyaga po karikuis pantonian rakena sa kaperinarinawiya kanon sa katema tetangkay nga sa sudi benari mapaparwarin beraso laki kana di masosorot tema na sudin dikitindingan kabubuni ko muna pamulos sudi ulo kabububung berian na sa anungan iman to na benari dagbangin na si manaw berian si kunari ilan nakukin wali lalaga sa pula biyagin berano ni si sapuna ni anas na wasalam
mong we